Merheba, reyna şarê ma merheba, paytext Tirkîye Anqara ra merheba. Ewro şima vînenê tîya mi ra pê, şima vînenê ki kongra Dezapar ma tîya rû da, na rû û yo kongra ki serkotiş, serkote ravîyerna. Pêro embazon xo ra pêro pîya. No minasebet ra ez Anqara ra venda şarê ma yê ki dulgeranê teberê de yê, tepîya de û zerre de pênûn rê dawet kena, evana bêrênê, wext wextê ma o, wextê ma dest pê kerdo. Zonê xo vacêne, zonê xo bisînêne, zonê xo virar şêrêne zonê xo ra, zonê xo wahar vejêne rê, miletê xo rê, tarîxê xo ra wahar vejêne rê. Û na minasebet ra Dezapar temsîletê şima û zonê şima kena, Dezapar wahar vejêne, bibêne azayê Dezapar. Dezapar de ca bigêne, ma ra pê, min û Rojhat biro embazanê ma ra pê, gencên, xortên newe bêrên, çêneyên, cinîyên newe bêrên, domanên newe bêrên azayê Dezapar bêne. Ma soz done, ma inkê ra tipîya, ewro ra tipîya honc heton ewro çi kar kero, ew zafêrî zî karê xo dewam kenê. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar. Merhaba Türkiye halkları. Yurt içi ve yurt dışında bulunan bütün vatandaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biz Demokrasi Zamanı Partisi Dezapar olarak bugün Ankara, başkent Ankara'da parti genel merkezimizde çok moralli, çok heyecanlı ama bir o kadar da gerçekten umut veren bir kongre gerçekleştirdik. Halkımıza, halklarımıza, ülkemize, ülkemizin geleceği ve demokrasi için, barışı için hayırlara vesile olsun inşallah. Kıymetli vatandaşlar, ben Ali Demirel olarak Türkiye'nin bütün vatandaşlarına şu çağrım vardır. TRT bünyesinde biliyorsunuz birçok dilde 24 saat yayın yapan televizyonlar var. Biz 1,5 yıldır TRT bünyesinde 24 saat yayın yapacak bir televizyon ve radyo açma talebimiz devlete iletmişiz. Ve bunun için ülke genelinde imzalar topluyoruz. Bir an önce sizler de Türk, Kürt, Arap, Pamak, Hemşin, Laz, diğer halklar, diğer bileşenler bu talebimize sahip çıkın. Bu talebimiz aynı zamanda sizlerin talebidir. Kıymetli vatandaşlar, bu ülkede, Anadolu'da diğer konuşulan bütün dillerin yaşaması için, ülkemizin gerçek manada barışı için, uluslararası güçlerin, sömürgeci ve emperyalist güçlerin ülkemizde var olan sorunlarımızı kaşıyarak bizleri karşı karşıya getirmek yerine gelin demokrasi özlemiyle örgütlenmiş, eşitlikçi bir hayat, yeni bir yaşam, haklarımızın gerçek manada eşit vatandaşlığı için mücadele eden bu bir avuç samimi insana, o samimi insanların bir araya gelip kurduğu bu partiye siz de katılın, siz de üye olun. Evet, ben bir mesajımı da izninizle Kürtçe vermek istiyorum. Gelên Kurd û gelên ku Kurdî qise dikin û me fêm dikin. Em we hemûyan silav dikin. Em wekû hemserên Dezaparê Ali Demirel dibêjim ku qedera vê gelê ku vê Anatolî de û Tirkiyê de dijîn, qederê me yek e. Eger ez azad bim, tu azad dibî. Eger tu azad bî, ez azad dibim. Ne têne azadbûna te tişt xelas dike, ne têne azadbûna me tişt xelas dike. Viya va sedsala ku ravert çû, ravêrî çû, nîşan kir ku têne yek milet bi azad, têne yek milet bi yek nasnameyê ku dixînin rûyê me, me dît ku vê welat ne bû zengîn, ne bû demokrasî û ne jî tiştekî bû. Welatekî wisa sê aliyê xwe derya, coğrafya xwe stratejîk, Asya, Ewropa, Rojhilata Navîn, ama ewro, îro em dibînin kî vê welat binê dên de ye, dên. Bi vê minasebetê em jî wekû Zaza, wekû partiyên miletên Zaza, em dibêjin ku Kurd, Tirk, Hemşîn, Ereb, Çerkez, Laz, ev miletê bîn em hemî bira û xwişkê hev in. Neyni lîstoka siyasetmendaran. Yekî bêje îlla em tu Tirk, yekî bêje îlla em tu Kurd, ne wisa. Werin em hev ra bidin hev, dest bidin hev, em ê demokrasiya wekhevî ava bikin. Ez we hemiya silav dikim. Zor spas.